Abakozi ba leta, ibitaro, uburere bw'ubuvuzi eka mbere n'abakoresha bo mu ntara ya Ruyigi bagiye koroherwa kuva kuri no wa gatatu ruheshi kuko bagabanijwe urugendo. Aho bahora bitura ishami rya Mutuelle ry'Igitega canke bakaja Bujumbura kurondera ikarata y'umunywanyi wa Mutuelle, kwandikisha imiryango yabo canke kuri intererano y'abakozi babo no gushikana amafagitire mu bitaro kuva kuri no wa gatatu ruheshi bazohora bitura ishami rishasha rya Mutuelle ryuguruye kuri no wa kabiri ruheshi ku mugwa mukuru w'intara ya Ruyigi. Aho akaba ari mu ntumbero yo kwegereza abanywanyi ba Mutuelle ibisata vyayo byose nkuko bivugwa na Marine Wera Uwineza, umuyobozi mfata kibanza wa Mutuelle, aho yanatanze n'inyishu kubibaza ko hari imiti ishamwe Mutuelle ryo baryarakuye ku rutonde. Mutuelle mu kurangura imigambi jeje bimwe mu migambi ikomeye no kwegereza abanywanyi bayo ibisata vyayo byose no gushinga amafarmasi mu burere bwose bw'ubuvuzi bw'igihugu. Aha mu ntara ya Ruyigi rero abene gihugu basanzwe ari abanywanyi ba Mutuelle bahora baca kurondera amakarata ya Mutuelle Igitega, kandi bikaca bibagora gose ko hari n'abandi baca bamanuka Bujumbura kurondera ayo makarata. Ibitaro n'amavuriro ari muri ntara amafacture bahora batanga Igitega canke Bujumbura. Abakoresha batanga intererano muri Mutuelle bahora barinda kumanukana intererano Bujumbura canke bakazitwara Igitega. N'intonde z'abakozi byahora bibasaba ko buri kwezi batanga intonde z'abakozi batangira intererano bakazitanga Igitega. Mugabo kubera twugurira ishami ngaha ivyo bibazo bigiye guhera. Imiti yavuye kuri liste ni imiti bahora baduhenda bakayiha utuzina dutandukanye, utuzina twiza, bagaca bayigurisha izimvye kandi ari amagenerique. Rero ikintu gice gishika utusanga umwene gihugu umuganga aramwandikiye umuti uri kwa ayo mazina aryoshe kumva, uwo mwene gihugu agaca aca kurondera uwo muti nk'Ibujumbura kandi iyo miti yuzuye ngaha mu Ruyigi. Rero twakurikije intumbero twahawe n'ubushikiranganje bw'amagara y'abantu. Umushikiranganje ufatana mu nda iterambere ridakumira n'agatakazi na muntu Imeride Sabushimike ari nawe yarishikiye mu Ruyigi kugura iryo shami rya Mutuelle, ati twateye intege abakozi ba Mutuelle kuko basigaye bakira neza ababitura. Kakaba kabaye n'akaryo kuko kumenyesha abanywanyi b'ishirahamwe Mutuelle bibaza ko hari imiti Mutuelle itagitanga ko atari ivyo icahindutse ari amazina y'imiti abo banywanyi bari bamenyereye. Turateye intege cyane abakozi ba Mutuelle muri rusangi kuko ubu basigaye bakira neza ababitura nkuko mu mazimisi mubibona. Ariko nitworeka no gusubira kwibutsa abakozi ba Mutuelle nyene muri rusangi na cyane abo ngaha muri Ruyigi ngo barushirizeho korohereza ababitura mu kubakirana ugweze n'umunezero. Bugiye umuntu agwaye akaronka umuntu amwakira neza akamumviriza ntamukubagure canke bamubwira amajambo arushiriza kumubabaza, burya kenshi yava hajya uburemere bw'ingwara bugabanutse. Mutegerezwa kumenya ko bajya babitura aribo bashobuja, maze ubushikiranganje bwacu bubandanye butera imbere mu gushira mu ngiro imigambi leta yishinze kurangurira abene gihugu isanzwe irangurirwa mu bisata ubwo bushikiranganje bujejwe. Turashimiye kandi Ishirahamwe Mutuelle kuko ubu risigaye rivuza abakukuruke nkuko leta yabitegetse. Tukaba kandi tuboneyeho gukeza iryo shirahamwe kuko ingeso mbi yo kwimana imiti yahora yibonekeza mu mafarmasi amwe akorana na Mutuelle iriko irahera. Tukaba nako imiti yahora idakunda kuboneka yari iyo bita amaspecialité, ariko abahinga bakaba baratweretse neza ko ahanini wasanga ari amagenerique bahindura gusa ico ibitswemo emballage maze bakandika ko amazina ya bene amahinguriro.
aha rero tosaba yuko abantu botekana iyo umuntu agize amakenga ku izina ry'umuti yo bagiye kurondera akafuma araba umuganga wo muri mituelle cyangwa w'ahandi akamufasha gutahura uwo muti mugabo ntitugume tubona yuko imiti twarondera tutayirose mu gihe twamaze kumenya ko hariho imiti bene amahinguriro ayahingura twasanga bishiriye ko amazina mugabo by'ukuri umuti wewe uri muri karto ari wa wundi usanzwe uzi kuri dizina. Muri ivyo birori by'ukugwa ishami rya mituelle ku mugwa mukuru ntara ya Ruyigi icegera ca kabiri c'umukuru n'amankengu z'amateka y'u Burundi Siyake Nshimirimana yari yateye iteka ivyo birori akaba yasabye Ishirahamwe Mutuelle ko ryoraba uko rikorana n'amavuriro mato mato kugira ngo abanywanyi b'iryo shirahamwe bari mu bice bitandukanye by'igihugu bashobora gushikirwa. Naye amakomine atashoboye kuri interano y'abakozi bayo mu gihe c'intambara ngo yokugwa ko ibihano yafatiwe. Uno musi turavye abatanga intererano muri mituelle hafi 80% bari mu mitumba itandukanye. Muri iyo mitumba ibi vyiza twebwe twegereye imiji turonka kuri mituelle ntibishikayo. Babigisha babagoronome babaforoma bariko barakora ibikorwa byabo mu mitumba itandukanye mu mazona atandukanye nabo interano yabo ntibapfe kubusa. Tusabe nyakubahwa mushikiranganje gushigikirana muzoje hamwe na mugenzi wanyu w'amagara y'abantu mutwigira iki kintu ingene amavuriro mwe twita ama centre de santé yokorana na mituelle. Ikindi nuko ishami mituelle twasaba yuko ryoraba ukuntu ibipimo byose bikorwa kwa muganga byoshobora kuja kuri mituelle ko turagenda akabwira ati ikinye ukirihijana kwijana. Intambara twabayemwo yaratumye amakomine amwe adashikana intererano z'abakozi b'amakomine muri mituelle no muri INSS. Utarishe ukuteba niko byabirarane byawe bijako ico twokwita ibihano. Twari twarasabye rero yuko ibino kwita ibihano by'ama penalite no yatezurira amakomine akariha ico atezwa kuriha. Ibi twavuga twishimikije yuko namwe nico gihe nanye tworaba ingene mituelle yavugije abene gihugu twosanga twari dukwiye guheberanira kuko haba ku makomine haba no kuri mituelle hose nivyagenze neza. Aha mwomenya ko hari n'izindi ntara z'igihugu c'u Burundi ziri ku rutonde rw'izizoronswa amashami y'ishami mituelle mu ntumbero yo gushira mu ngiro umugambi wa leta wo kwegereza bene gihugu ubutegetsi.